Ngoba akekho nawe, akekho ofana nawe. Wena uyinkosi ephakemeyo, uyinkosi yamakhosi. Yebo Nkosi, yebo. So in love with you, Jesus. If you love him tonight, just wave your hands in the air. Say, Yebo Nkosi yami. Yebo, yebo, yebo. Ngiyakuthanda. Yebo, yebo Nkosi. Yebo Nkosi yami. Ngiyakuthanda. With your own words, just tell him how much you love him. Just express yourself with your own words. Oh, hallelujah. You can even sing a new song to him. Oh, hallelujah. Oh, ngiyakuthanda. Wangithanda kuqala. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Yeah, hallelujah. Hallelujah. Yeah, oh, hallelujah. Nkosi yami. Oh, yebo, yebo, Nkosi. Yebo, yebo, ngiyakuthanda. Yebo, yebo, Nkosi. Just clap your hands to the Lord. Make a joyful noise unto him. Hallelujah. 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 Yebo Nkosi, yebo Nkosi yami. Yebo Nkosi, yebo Nkosi yami, ngiyakuthanda. Sengilule libika kuphina kuphela kufinyelela khona nasisiteshi semsakato iLebombo Radio Station, lapho khona sithi-ke from the mountain to the world. Let it cry, let it cry one more time. Ngiyabingelela, ngiyabingelela emabhasini, ematekisini, emakhaya, emsebentini, lapho kufinyelela khona naleli phimbo leLebombo. Yavusela ke Nkosinathi wakaZwane emsakatweni iLebombo, lapho khona sithi-ke sidzabula tibopho letinzima. Sikhathi sami sithi-ke 12 minutes ke past 11 ebusuku. Egameni likaJesu sibita leli gama kuphela kunawo umsakato kunasesikhathi. Ngegama la Jesu hlala nyami uhlazane kunye nawe kunasisiteshi emsakato sambe sijabule. Kanti ke ungamema ke makhelwane, utshele ukuthi makhelwane vula ke iradio manje, sengisole isikhathi lapho ke siyawulalela livi laNkulunkulu, siva uNkulunkulu akhuluma netimpilo, siva uNkulunkulu akhulula labamvu lapho baboshe khona. Ingane wasiva nesive sema-Israyeli asikhokha eGibhithe, sekavile kukhala kwawathumela Moses, wathi ngithi hamba ukhokhela amaGibhithe lawa wasiwakhipha, makakhokha hamba agijima ayofika eveni laseKhenani. Nawe uNkulunkulu khona ebusuku uyibukele indzaba yakho, hlala nami ngihlalisane kuye nawe. Unasiteshi somsakato, siteshi semandla, sakata 24/7, umsakato wemandla enkuzenguzeni ndzaba embuzini. Ngibingelele, ngibingelele nebakalazide nine bemceza libombo, ngihlehletela, ngiyavusela iKingdom of Eswatini, ngivusele lapha nangesheya kwetilwandle, ngiyavusela nje ngegama likaJesu. Ngithembe ukuthi-ke niphilile, konke-ke kuhamba kahle. Jesu kuyimuse inkosi, futhi-ke uyaphila, uyabusa inguna phakade. Phinde ngithathe nalithuba once again-ke ngibingelele-ke mphathi station egameni likaJesu, lapha-ke egameni likaJesu embuzini, naye ngiyambukisela-ke babenhlambo egameni likaJesu. Ngivusele Siniko Dlamini, ngivusele Mavuso Nxele lekhohlwa, ngibavusele abaningi labanye-ke basakathi labaningi lapha botemasiko, ngivusele lapha intombi yasezayoni lanqabane. Bese sengiyagijima, ngiyashambuluka, ngiya lapha embalenhle, kwathi sekuthi lo msakato ugijima kakhulu lapha embalenhle, uyatrenda lapha-ke. Ngivusela Ndate Moloyi, ngivusele babe Simelane, ngivusele Lihle Ndoni, indoni yamanzi egameni likaJesu. Ngiyemathulu, ngivusele Spotnik, umlingana lakatabagudluta kusasa abambe latinkinobheni egameni likaJesu. Kuthebe ukuthi uphilile la kakhona khona-ke Spotnik. Bese ngivusela make Mdluli, ngivusele Pastor Joy, ngivusele lapha Pastor Thandi, ngivusele lapha Pastor Melissa eCape Town, ngivusele Pastor Mavuso, abaPastor Mavuso egameni likaJesu lapha-ke eSwatini once again. Bese ngivusela lapha-ke Pastor-ke Mashaba lapha-ke endzaweni yakamhlushwa. Ngithembe ukuthi uphilile-ke man of God. Jesu kithi uyabusa, uyabusa kuze kube phakade. Ngivusela Sister Paul ekodwa, baningi ngete ngabaqhetha, solo ngithi-ke all protocol observe. Ngiyabona tiyambilita lapha-ke e-India, uyasho-ke lapha ukuthi bheki kwakamsibo ungibambile ungithamele. Ngiyabona-ke lapha nase-Finland ndiyapilita nakhona, kiya kiya. God bless you, God bless you. This is a day that the Lord has made to rejoice. Asijabulene ebukhoneni baNkulunkulu. Balaleli abahle, nihlale kunasiteshi emsakato, uyabusiseka. 14 minutes past 11 kusho siteshi semsakato. Ngiyabingelela, ngikhulekele emakhaya, ngikhulekele, khulekele kuphi kuphi ekufinyelelwa umsakato. Ngithemba ukuthi niphilile. Kanti-ke sikhulumi sethu sanamuhla ngithi ngisibike utabakhona lapha Sister Tenele wakamzebela Mkhonkosi, usuka lapha eveni laseswatini, uyabagadla kunasisiteshi semsakato, siniketa live lemandla egameni likaJesu. Ngethemba ukuthi niyalithokothela. Ngivuseleke khona nakibo, ngiyabona kulabaningi bashito ukuthi batabe bamlalele-ke incekade yaNkulunkulu igadziwe egameni likaJesu. Tilitekusakada iyabe lishumayela leli vangeli laJesu Kristu lophilako, asho ukuthi Jesu useyinkosi, uyabusa. Ngilandza lapha-ke France wakaDlamini, athi yala nami Nkosi, ungavumi nami. Nanamhla-ke ebusuku umlaleli, ngidawumemetela ukuthi uNkulunkulu ungathi angahlala nje ale ngawe, angavumi ngempilo yakho, lokuthi uthathe nasikhathi nje uhlale ulale nangumsakato ile Bombo Radio Station. uNkulunkulu akakwenele umusa, akunikete amandla, kufihle ukuthi noma ngabe lapho usathane efuna impilo yakhe, efuna ukugwinya, kodwa ale uNkulunkulu, ale ingani, ngoba wena umfana kaNkulunkulu ke lo wethembekile, lo ufuna kuhlala ke ungalali uzile ebuthongo, ufune kuthandaza ngensimbi ye-11, 12 o'clock, ubite leli gama la Jesu, uqamule imoya emcibisholo, because uNkulunkulu ukhona bazalwane, uyaphila, wethembekile kwethu, ukuthi kufanele semkhonde ke ngemoya nangeqiniso, singangabadi, singavunywa ke kuyenga ukuthi bamvu bathini lena nalena, kodwa ke asadi thina ukuthi umhlengi wethu uyaphila. Silengise Jobe Emmanuel. Oh, yala nami baba. Lapho Sathane, oh, efuni impilo ngifihle Jesu emanxebeni akho, lapho uSathane yena efuni impilo yami, fihle. Ifihle Jesu, ifihle Jesu emanxebeni eni akho. Olapho usathana zingela impilo yakho, oyala nami Nkosi Jesu. Hey, ungavumi, ungavumi Jesu, oyala nami, oyala nami, yala nami Jehova. Uma isitha sifuna impilo yami Jesu, uma isitha sihlongoza amaqhinga amabi ngempilo yami, oh yala nami, yala nami, yala nami, yala nami Nkosi. Sengathembe wena wedwa Jesu. Hey, ngithi wena wedwa ulithemba lami Jesu. Oh wena wedwa ungamandla ami Jesu. Wena wedwa usiphephelo sami Nkosi. Oh yala nami, yala nami, yala nami Jesu. Hey, Nkosi yami. Nkosi noma, oh noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, Nkosi mina ngesabi okubi, ngoba wena unami. Do asikho isikhali. Ngiyamemetela namhla ebusuku akukho isikhwala esibhekiswe ngakuwe emlaleli lesiyawuphumelela. Wena wa Jesu Kristu, wena ungilonqobile waNkulunkulu. Ungavumi kwesatshiswa noma ngabe ngiluphi ihlobo lemumva kuthuse athe wena ukwadi lokholwa thina sesibone umhlaba. Qhubeka uyibambe le line la uyibambe khona uNkulunkulu, ngoba kubide ngakukwethemba egameni lika Jesu Kristu. Ungavumi nami Nkosi, ngumthandazo wami njalo imini nobusuku Nkosi. Hlala nami, hlala nami, hlala nami, hlala nami, hlala nami. Sibonge lapha ke kuPastor Mavuso, yasho ke ukuthi nice music. Sibonga kakhulu lapho, inkosi emusa ikubusise lapho ukhona khona ubambena ngomsakato. Ngabe ubambe kuphi la uthamele khona? Inkosi iyakuphi. Ithi lapho Sathane Nkosi yami efuna impilo yami, fihle Jesu, fihle Jesu, ay emanxebeni akho. Lapho Sathane efuna impilo yami, impilo yami, ifihle Jesu, ifihle Jesu, yena emanxebeni. Yala nami, yala nami, yala nami Jesu, ifihle njalo Somandla. Hey, uma usathana ngimbela imigodi endleleni, uma isitha sifuna kubhubhisa impilo yami, hey, yala nami, yala nami, yala nami Jesu, yala nami, yala nami Nkosi. Ungavumi, ungavumi nempilo yami Jesu. Nkosi ngifihle emanxebeni akho Nkosi. Minutes past 11 emsakatweni Lebombo. Mlalelo muhle, mlalelo muhle nalonqomekako. Jesu uyalalela. Thank you Jesus. Owamamelwa, owamamelwa, Modimo wa rona. Mzembe Pastor Tanele Mzebela, uyayiva na ingoma ngidlalela wena lapho ke Kingdom of Eswatini, njengoba uyicelile, uyikomberile nayo ke. Ngiyethemba ukuthi iyafinyelela njengoba usho ukuthi uyayithola lapho ke Eswatini. Jesu uyalalela, awu noma ngabe ngisiphi isimo, uNkulunkulu kude lapha angalaleli khona, bese uyaphendula, uyakuweta kuleso simo lobhekana naso ke. Mlaleli lomuhle kakhulu ke ekhaya sakatweni Lebombo, ungakhohlwa kusilandzela lapha ke ku-Facebook page yethu. Ungene nje lapha kule Bombo, uyabona umbhobho lomuhle, ungene ulayikele lali page. Inkosi emusa iyakubusisa. Ulandzele lapha kuthithwa, siyatholakala noma kanjani, siyatholakala ku-Instagram, siyatholakala naku-WhatsApp. Nje ushaye voice note yakho emsakatweni Lebombo Radio Station, utivele nawe usekhaya, sak-accommodate, chithi just feel at home. Kanti-ke siyacondzisisa etindzaweni letiningi labanye bakhinywa betwa yi-network, kodwa manje this is a day lapho sikhomanda khona le imoya ye-network siyayihlulekisa, sithi bantfu labaningi abakhona ukuthi bangene emoyeni bajakadvule kuhle kwemathole-ke abona bonina, ngoba sibita leli gama laNkulunkulu lana, sikhuluma Jesu Kristu loyinkosi lowena tintfo tenteke ngesikhatsi lesingiso nalesifanele. Sengamthola mina, sengamthola mina, sengamthola nawe. Hallelujah. Sengamthola mina, sengamthola nawe. Hallelujah. Uyaphila kimi, angaphila nawe. Asengaphila nakuwe, abe inkosi nemsindzisi, umemede uhamba ukhuluma ngayo, ungabi namahloni ngaye lo Jesu Kristu. Emsakatweni Lebombo Radio Station, 20 minutes past 26 minutes past 11 emsakatweni. Mlaleli omuhle kakhulu ekhaya, sanza kuvulela nangumsakato, siyakwemukela, sithi just feel at home. Ngiyabona ukuthi bayangena futhi once again lapha ke eNigeria. Egameni lika Jesu, you are welcome, you are welcome, you are welcome, my friend. God bless you, Chika, egameni lika Jesu. Ngiyabona eBelgium bayangena ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Asifellowshipeni bazalwane, sihlanganyele naNkulunkulu wethu loyinkosi nemsindzisi, ngoba sathi ukuthi uyawubuya nini, kufanele ukuthi sibe ready, simkhonte uNkulunkulu ngekwethembeka. Uyamangalisa. Inhliziyo ibone izinto ezi Just lift up your hands. Sibuyise, sibuyise, ngoba singa bakho. Siyamemetela namhla ebusuku ukuthi uNkulunkulu akathathe indzawo yakhe, akathathe indzawo yakhe egameni lika Jesu. Siyakwemukela Pastor Joyce lapho egameni lika Jesu. Siyabonga kungena kwakho emsakatweni egameni lika Jesu. Kusibusiso lesikhulu kithi. Siyajabula kuba netinceku letinjengane tisupporta wona ke umsakato. Sithi inkosi semusa ayehlele nakuwe egameni lika Jesu. Nisachubeka nishumayela leli vangeli, nilishumayele ngemandla nangeliqiniso. uNkulunkulu aniqinise, anendele umusa, ngoba lamhlabeni sisakhonda egameni lika Jesu kunetivunguvungu lethamba divele, kodwa uNkulunkulu akaniqinise tinceku taNkulunkulu, nilishumayele livangeli ngakuthembeka nangemandla ekuhlala kuye, ningasatshiswa sitha lesinguSathane. Siyibandla lakho. Singaba. Singa. Ubuye usiqondise. Senziwe ngomfanekiso wakho. Uyasazi wena singaba. Silawule. Silawule. Singabakho, singa. Siyahluleka thina. Siyahluleka. Ngokwethu. Awubuye uthathe indawo yakho. Sithembe wena. Sithembe wena, sithembe wena, sithembe wena Modimo, sithembe wena Simakathe, sithembe wena Sikwembu. Nkosi yami nabakithi, ebusuku nje siyamemeta kude lo myele simethembile. Mathemba labanye bawubekile ebantwini, ungalibeka lithemba lakho egameni lika Jesu lapho ubuke khona lamhlabeni ukuthi uthola into lekwentela ukuthi nawe ujabule, ngasho kanjalo. Kodwa thina lithemba lethu silibeke kuNkulunkulu wethu. uNkulunkulu akajikelani, kodwa umuntu lamhlabeni ungalibeka kuye lithemba utakujikela. Ungete wamati ukuthi ningalengansense nasekahlangene nalabanye bamvu ufika thini ngawe, kodwa uNkulunkulu yena akajikelani, ingakho futhi angalali futhi angedeli. Ngithi uNkulunkulu thatha indzawo yakho kunangumlaleli. Siyakumukela Sister Thabile egameni lika Jesu. Just feel at home. God bless you. Ayangena. Uluncedo lwethu. Siza kuwe Simakade, siyahluleka. Siza kuwe thina ngokwethu. Uyithatha indawo yakho. Sithembe wena. lwethu. When we cry on you, Jesus, oh, Lord, you listen to us. Oh, ulungeda sebahambile bonke, sebekushiye bonke, sewungasenamuntu, ngisho abangani sebahambile. Akabe uncedo kuwe, akabe uncedo kuwe. Yeah. Thatha indawo yakho. Lord, not your will, oh God. We cry for help. Thatha indawo yakho. Thatha indawo Kanye nawe Nkosi yami. Spirit of Praise sithi kanye nawe Nkosi, mangihambe ke imihla yonke egameni lika Jesu Kristu. Mlaleli, njengoba kungu 22 minutes before the hour of 12 emsakatweni Lebombo Radio Station, ngethemba ukuthi nawe solo uhleli kunye nami, hlasene kunye nawe nasi stage semsakato semandla egameni lika Jesu. Ngiyabona abantu bayangena ngeliningi egameni lika Jesu kulalela umsakato wemandla kusibusiso kithi egameni lika Jesu. Sibonga nje amandla kaNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu nesupport yawo ke ema listeners egameni lika Jesu, ukuthi ahlale nje afune kuva umthandazo, ahlale kuva live, afuna kuva live laNkulunkulu, angayi ngenjwayelo egameni lika Jesu. Kuthandaza Nkosi yami, ngiyacela ma ngihambe kanye nawe Nkosi yami, ngoba lilungile. Nyalo sikuwo umsakato iLebombo Radio Station, emlalelo omuhle-ke kakhulu ekhaya lonqumekako, njengoba ngithembisile kwekuthi nje ngaye lapha 11:45 etindlini tekusakata uyabe sekenda njalo-ke lapha nome kanjani. Mfundisi lapha Mdzebele Tenele egameni likaJesu losuka lapha eKingdom of Eswatini asibusisa-ke ngelive lenkosi, live lemandla, kwatise phela athi ngeke saphila-ke ngelive ngesinkwa sodwana, singaphila nangalo live laNkulunkulu egameni likaJesu. Lokho kusho ukuthi kufanele ukuthi sibhalansise-ke i-equation, solve ke u-x no-y, siyondleke umtimba egameni likaJesu ngalo lipalishi, bese-ke umphefumulo nayo simniketa-ke live lawo, lokulive laNkulunkulu, libhayibheli egameni likaJesu, lelitawuboosta egameni likaJesu lo mumvu wangekhathi egameni likaJesu, sisaphila kunangumhlaba egameni likaJesu, kuthi ngomhlawo kuphela sathi ukuthi emambala siyendile-ke inzima lenhle egameni likaJesu, alidlala libanga lethu egameni likaJesu, naNkulunkulu-ke uyathokoda ngathi njengoba senguye-ke 1:45. Mlalelo omuhle kakhulu ekhaya, thokotela live egameni likaJesu lelida-ke naye lapha-ke mfundisi Sister Mdzebele lapha eSwatini. Be blessed, be blessed, dear listener at home. Bingelela abalaleli beLebombo Radio Station namhlanje kusihlwa egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu losigcinile kwaze kwabalana, kwaze kwaba ngilesi sikhathi lesi. Selo umphefumulo uhlangene nenyama. Haleluya. Ngutanele Mdzebele lonibingelela kubalaleli umlomusha. Ngichamuka ePhilip number 3 Church in Zion from the Kingdom of Eswatini. Ngiyamthanda uNkulunkulu kakhulu. Lo wangithanda ngisono simate wanikela ngendvodzana yakhe ukuthi ite emhlabeni itawufela mina nawe. Haleluya. Kungumthandazo wami, kusifiso sami ukuthi ngingadlali nganangumusa lengentelwa wona. Haleluya. Ngoba kwakungasimnanzi, kwakungasilula, but wadzela konke Jesu ezulwini, wadzela bukhosi bakhe, wete emhlabeni kuze kuzuzeke umuntu esonweni, aphile impilo yangunaphakadze. Haleluya. Kungathi nje balaleli imihla nemalanga makathi umhlabeleli labanelithemba lelinjalo bayawutihlambulula imihla nemalanga. Ngathi singahlala sitihlambulula ngoba sikhumbule lo musa longaka lesentelwa wona, sathengwa ngelinani leliphakeme, ngelinani lelisetulu kakhulu. Haleluya. Balaleli, siyambonga uNkulunkulu lokuthi kwentele umusa nawe ukuthi lesi sikhathi ukhethe Nkosi yami kulalela lona msakati. Inkosi kubusise, akusilona lide lelide, ngisho ukuthi emazulu ayabona, emazulu ayavuzana ngekwemisebenzi yethu, uthi uNkulunkulu ongawadle mandle emuntu. Haleluya. Ngiyacela nje ukuthi mlaleli ungathatheli phansi lokhu kukhula embusweni waNkulunkulu. Haleluya. Balaleli, ngiyafisa namhlanje sikhuluma esihlokweni sethu sekudzabula tibopho. Haleluya. Sitawufundza incwadi yaLuka chapter 18. Haleluya. Sitawucala nje ku verse 3. Haleluya. Kufundzeka kanjena: kwakukhona umfelokati kulelo dolobha labevame kuta kulomhluleli atewucela emalungelo akhe, afike athi, "Ngiside kulona lolwa nami." Kwaba sikhathi lesidze umehluleli angavumi, kodwa ekugcineni wathi, "Nome ngingamesabi uNkulunkulu, ngingahloniphi muntu, kodwa ngalolu hlupho lengithola kulomfelokati kungcono ukuthi ngimnike emalungelo akhe, funa achubeke nalokunginakashela atsimate angiphuphise." Ngicela kufundza verse 7. Pho uNkulunkulu utakwehlu ngichubeke nasithi bazwana sini. Inkosi yachubeka yathi, "Lalelani ukuthi wathini lo mehluleli lomubi. Pho uNkulunkulu utakwehlulwa yini kubavela labakhethiwe bakhe labakhala kuye imini nebusuku bacela lusito? Uyawubina yini kuba siteni?" Babe wethu lophilako, nalamhlanje kusihlwa Nkosi kuniketa dumo nalohlele esihlalweni. Sithi bayethe ngwenyama kaJuda, bayethe mnikati wetindvodonke, wena Nkosi lo ukhona umhlaba ungakasekelo khona babe nalamuhla. Babe busisa abantwana bakho ngetindzawo labakhona khona. Uyabati uNkulunkulu wethu longcwele, watikhathateka kwabo, waticindzeteleka kwabo uNkulunkulu, kude longakwati ngabo yesimakadze. Babe wethu lophila, ngiyathandaza Nkosi, nalivi lakho babe leselehlile nakulesi sikhathi. Babe, ngithandazela ukuthi malifika Nkosi etimpilweni tabo, lifana nebabe nanayo inhlanyelo leyawele emhlabathini lovunzile yona Nkosi, leyasethela tithelo ngelikhulu. UNkulunkulu wethu lophilako, wethembekile Nkosi, kuthembisile nawe evini lakho babe, wathi alisoze nangalinye ilanga babe lijikela ngawena umsebenzi. Njengemvula babe mayifika emhlabathini ijike umathisile nalo Nkosi yengatimulo. Ngithandazela ukuthi mane lento umsebenzi babe etimpilweni tebantwana bakho, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngithandazela kwehla Nkosi nakulesi sikhathi, kuphakame wena, tive temhlaba tibone ukuthi ukhona uNkulunkulu osezulwini lofanele kukhonto, ngoba livu lakhe liphilile, livu lakho Nkosi lingemandla ethu. Bayethe uNkulunkulu wethu lophilako, in the mighty name of Jesus, amen. Haleluya, haleluya. Balaleli, sifunza indzaba lana yemfelokati nemehluleli. Haleluya. Ngithanda kakhulu lo verse 4. Haleluya. Uthi kwaba sikhathi lesidze umehluleli angavumi, kodwa ekugcineni, haleluya, lokusho ukuthi lo mfelokati abechubeka aya njalo kulo mehluleli angasidakali, achubeke umfelokati aye njalo kumehluleli angasidakali, kwadzimate kwaba sikhathi lesidze, kepha ekugcineni umehluleli wase uyamphendvula. Haleluya. Uthi lo mfowethu utakunakashela sikhathi lesidze aze angiphuphise, selo ngumnikete amalungelo akhe. Haleluya. Balaleli, uthi ke verse 7, pho uNkulunkulu utakwehlulwa yini kubavelela labakhethiwe bakhe labakhala kuye imini nebusuku bacela lisito? Uyawubina yini ekubasitheni? Cha ke balaleli, angeke aze abine. uNkulunkulu sensitive to our cries. Ngifuna ukuthinza indzaba ye-stubborn faith, ukuthi sisidinga kumaKristu sibe maKristu lane stubborn faith, sibe maKristu labeketelelako. Ungathi, "Nkosi, mina sengithandaze sekwenele, babe mina sengizile sekwenele." Asingamniketi i-duration uNkulunkulu. Haleluya. Ngoba asathi isikhathi sakhe sekuphendvula, asathi isikhathi sakhe seku-intervene, awusathi isikhathi sakho sekukhululwa. Mhlawumbe utawuyekela namhla kanti bekumele ukhululwe kusasa. Haleluya. Balaleli, nalokuthi namhlanje kusihlwa asesike sibe ne-stubborn faith, ifaith yanangumfati lo wathi umehluleli angamsiti, but wachubeka wamnakashela, wachubeka wacela amalungelo akhe. Haleluya. Balaleli, ngoba thina sikhona lokumnanzi ngathi ukuthi sikhonta uNkulunkulu ovako. Uthi kuDaniel, ngelanga lekucala ngavile ngakuva kukhala kwakho, ngelanga lekucala. Haleluya. Balele kwethu ukuthi simethembe uNkulunkulu ukuthi babe sesikhulekile kuwe futhi ngeke size sidinwe, ngeke siyekele ukuthi inkosi asiwubona umehluko, but sitawuchubeka. Uthi Jesu kubafundi bakhe, "Chubekelani ekujuleni." Uthi Petro, "Nkosi, sishikanike ebusuku bonke, tinhlanti tingasitholi, singatitholi, kepha Nkosi, ngalokuthi sekushito wena sitawenta njalo." Uthi uma balifaka linethi ekhathi ekujuleni, bathola tinhlanti letiningi, nemkhumbi lebebakiwe wadzimate wafuna kungcwile. Kunendvodza mawufundza Marko 10 bo verse 46 wehle nayo, kuthiwa makuphiliswa Bartimaeus, kuthiwa weva Bartimaeus kuthi kwendlula Jesu waseNazaretha. Ekubeni eve Bartimaeus wasiyamemeta wathi, "Jesu, ndvodzana kaDavide, ngihawukele." Kuthiwa lesicuku sebantu safuna kumbinzisa. Angathi kahle ukuthi lesicuku sifake ekhasi nalama disciples aJesu yini, but kuthiwa lesicuku setama kumbinzisa, samkhahlabeta, sathi akabinze, but Bartimaeus, ngoba bekati ukuthi makata uhlangana naJesu khona umehluko lotawuba khona. Kuthiwa balaleli, Bartimaeus wanela banela kumbinzisa, wamemeta ngelivu elikhulu wathi, "Jesu, ndvodzana kaDavide, ngihawukele." Wangasho ukuthi sebangithulisile, angilalele, selongibinza vele. Balaleli, angathi leti bopho letibophile tiyakubinzisa, uva ngathi vele ngasuyayekela ngisho ke esondweni, tiyakulilela tithi binza, but this man shouted more than before noma bezamile kumbinzisa. Wakhululeka Bartimaeus. Kuthi lesicuka kasinakanga, wasonze wathi, "Jesu, mbiteni." Wathi, "Ufuna ngikwendele?" Wathi, "Nkosi, ngicela kubona." Haleluya. Balaleli, siboshwe tibopho tekugula, letibopho leti tasinda saphelelwa ngemandla, saphelelwa ngemandla ngisho ekuthandaza. Labanye bethu sesisaba ngisho ke esontweni ukuthi ishi bantu sebatawuphethe kungililela, batawuphethe kungivela buhlungu, but Bartimaeus akakunakanga lo bengathi kufuna kumgiba ukuthi abonane naJesu. Instead wapressa more. Haleluya balaleli. Angathi nawe namhlanje ebusuku ukuthi ngisiphi isibopho lesikucinzetela ngalenye indlela yekuthi uva ngathi you don't need to have an encounter with God, you don't belong to God anymore, but ukhona uNkulunkulu lo umelele ekhala kwakho. Haleluya. Lesicuku sasisiningi, but Jesu ngiyacabanga ukuthi besakhashanyana, but wanela kuva ukuthi ukhona lobita igama lakhe, wathi mbiteni ede. Ngisho ukuthi our God is so sensitive to our cries. Haleluya balaleli. Ngalinye ilanga mama ufunza indzaba ya haleluya emfati wase emfati lobekashosha. Haleluya. Kuthiwa kuMakho 5 verse 21, kuthiwa le kuthiwa lo mfati bese kuphele emalanga lamaningi. Haleluya. Bese kuphele iminyaka lemidze solo aphethwe ngilokopha. Haleluya. Bese kuphele 12 years. Haleluya. Kuthiwa abemoshe nemali yakhe, angene etinyangeni afuna lisito, but angalitholi. But kuthiwa weva ukuthi kunaJesu. Bazalwane, siyati ukuthi mawulesimo lesi, ma umuntu wesifazane uva ngathi ungete wasondzela nasebantwini ngoba uba nalokuthi mhlawumbe uneliphunga noma uba ne-discomfort, but lo mfati kuthiwa wathumbeletela abantu babaningi, wathinta umphetho waJesu. Bantu babaningi, Jesus could detect that there is somebody who has touched my dress. Hallelujah. In the midst of the crowd, but wathumbeletela. Balaleli, nalokuthi namhlanje busihlwa asithumbeleteleni. Tikhona tibopho timile left and right, timile tisacile ngembili nangemuva, but asithumbeleteleni sifune kuthinza umphetho waJesu. Ngoba khona lokutawenteka, tawukhululeka tibopho teminyaka. Ngicela sithandazeni balaleli nalamhlanje kusihlwa. Umthandazo wami umane ukuthi, Nkosi, ngicela ngapheleli imali. May I have this stubborn faith. Hallelujah. Babe wethu lophilako, namhlanje kusihlwa siyabonga babe ukuthi uNkulunkulu wethembekile. Kude Nkosi lo wethembekile emhlabeni nasemazulwini njengawe. Kwethembeka kwakho babe kuyasimangalisa. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, babe wethu lophilako, ngikhulekela abantwana bakho Nkosi ngetindzawo labanye Nkosi benganywe ifiye babe wethu lophilako. Bayesaba Nkosi kuta kuwe Nkulunkulu wethu ngoba sitha babe siyabalilela ngelimuva labo Nkulunkulu wethu lengcwele, kanti babe uthike evini lakho noma ngabe tibovu tinjengengadi, kepha Nkosi masitivuma sita kuwe wena njengaNkulunkulu utawusuyadihlambulula. Moya Ngcwele, ngithandazela Nkosi ukuthi bajabule Nkosi ngemandla, bakwethembe wena ukuthi uNkulunkulu longeyekelelani, ngoba Nkosi uthithe akukho Nkosi lotota kuwe babe ajike njengoba njalo. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, inganangi nemfati wathumbeletela Nkosi wathola kuphilisa babe etimeni Nkosi letibabophile. Ngithandazela ukuthi ubaphe amandla Nkosi ekuthumbeletela Nkosi, bafune ebukhona bakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, bakhulule uNkulunkulu otongcwele kuze kubonakale amandla nenkatimlo yakho etimpilweni tabo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Umuhle babe ngetikhathi tonke, ubonakala ngetikhathi tonke, uNkulunkulu ongehluleki. Ingani wena Nkosi utenta kahle tonke tintfo, kude lokukhulu babe lokulukhuni emehlweni akho. Babe wethu lophileko, ngiyathandaza Nkosi yenkatimlo namhlanje kusihlwa babe, sibonga ukuthi uNkulunkulu ovako sithe ngako Nkosi wadala emehlo, wadala tindlebe, uyabona uve uNkulunkulu engcwele, uyakuva Nkosi ikhala kubantwana bakho. Ngawo Nkosi evini lakho sithe bonke labakhathatekile nalabakhathele, wathi babe bonke nalabasindvwa imithwalo yabo bete kuwe uNkulunkulu, wena Nkosi utobaniketa lakho lijoke lelimalula. Babe wethu lophila, ngiyathandaza Nkosi ukuthi kungabi lukhuni Nkosi bantwana bakho kuta nemithwalo yabo. Labanye Nkosi sebabikele tihlobo tabo keja bangalitholi lisito, labanye Nkosi mhlambe babukele abantu abebabathembe Nkosi keja bangalitholi lisito, kepha khona wena njengaNkulunkulu kude lotakuwe Nkosi angasitakali. Babe wethu lonemandla onke, ngithandazela Nkosi ukuthi lithemba labo Nkosi balibeke kuwe dvola laphakade, ngoba uthite uNkulunkulu ongcwele nabathembele kuwe ngwenyama yezulu abasoze bajabhiswe nanini nanini. Babe wethu longcwele, nakulesi sikhathi phakama Nkosi nasetimpilweni tabo, babone kusindzisa kwakho uNkulunkulu, babone amandla akho kuthi nemambala ukhona uNkulunkulu otenta kahle tonke tintfo, ukhona uNkulunkulu owethembekile. Wena uthite babe noma uhlele emazulwini emehlo akho Nkosi akesuki kulabalungile bakho, uhlala njalo Nkosi ubahacile, uhlala njalo Nkosi ubabhekile khala kwabo emini nebusuku. Babe ngithandazela Nkosi ukuthi ubaphe kuthula Nkosi lokuvela kuwe kunako konke Nkosi, ubende bahlale babe bukhoneni bakho, kubede Nkosi lokubasusa kuwe uNkulunkulu ophilako egameni lika Jesu Kristu. Bashiye Nkosi. Banebufakazi babe kuletimo labendlule kito. Bashiya Nkosi banebufakazi ngekuthi wena uNkulunkulu ongehluleke. Nemambala Nkosi ngani kwamangala abafundi bakho bathi kanzi ingibani lendvodza lesihamba nayo inganilwandle lakuthobela Nkosi mwele nemandla Nkosi yakuthobela wena Nkulunkulu Nkosi ngiyathi ukuthi naletibo babe netibopho titawuthobela libito lakho Nkosi lelingetulu kwemabito onke. I pray, my Father, and I ask all these things, O Lord, in the mighty, wonderful name of God. Baba Ngcwele, ngiyathi Nkosi kuthi labanye babe beva ngathi uNkulunkulu ongaphendvuli, uNkulunkulu okhethako. Kanti wena Nkosi tonke tintfo utenta ngesikhathi sakho. Babe wethu lophilako, baphe kubeketela Nkosi ngani nangumfati babe wawabeketela Nkosi makayangimehlulela akashongo Nkosi ukuthi angikasitakala itolo, but wachubekela babe ekujuleni waze Nkosi emalungelo akhe wawathola. Babe siphe kubeketela silibandla lanamuhla ngoba siyathi Nkosi ukuthi wena ngesikhathi lesifanele babe bese uyawenta wakho umsebenzi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bayethe uNkulunkulu wethu lophilako, bayethe mnikati wetintfo tonke, wena lo ukhona Nkosi indalo engakabibikho ukhona Nkosi namhlanje usithi Nkosi you are the same God even today. Lo ukwenta kubantwana baka-Israel Nkosi namhlanje you are still capable of God to reveal who you are. Babe wethu lokwenta kuboDanyela babe namhlanje usengakwenta etimpilweni tebantwana bakho. Bakhulule uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu, in Jesus' mighty name, amen. We praise your name. You alone deserve the praise. We praise your name. You alone deserve. Oh, we praise your name. You alone deserve the praise. We praise your name. You alone deserve. Oh, my Lord, we praise your name. You alone deserve the praise. Deserve. We praise your holy name. Lord, we praise your name. Ngiyawucela njengoba umlaleli ekhaya sekunguye 12 each and everyone lapho ekhaya sesiyathandaza egameni lika Jesu, sibitele ligama la Jesu. Babe egameni lika Jesu nanamuhla ebusuku babe siyamemeta uNkulunkulu, siphakamisa lakho ligama uNkulunkulu elingaphezulu kwamagoma onke uNkulunkulu. Babe asikamboni lofanana nawe uNkulunkulu, ya Alpha and Omega babe loyingcwele, mqalisi babe nempheleliso wetimilo tethu. Babe sikuniketa ludumo babe, siyakubabata egameni lika Jesu, sikwenta mkhulu uNkulunkulu. Siyanqamula manje ebusuku egameni lika Jesu amaplans asathane babe loyingcwele lawahlelile each and everyone egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyamemetela babe the blood of Jesus ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu owethembekile, sibabata lakho ligama uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu babe lofanele kubonga babe egameni lika Jesu. Asikamboni babe lofanele nawe uNkulunkulu oyingcwele. Babe siyathandaza egameni lika Jesu, siyamelana uNkulunkulu oyingcwele egameni lika Jesu ma families ethu uNkulunkulu oyingcwele egameni lika Jesu. Kunemimoya babe lengenako babe ihlamahlame egameni lika Jesu, lethe babe kungavani uNkulunkulu. Siyathandaza ebusuku egameni lika Jesu, siletha Nkosi lo moya wokubeketelelana egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu owethembekile babe sithi mana njalo uNkulunkulu ophilako uhlele esihlalweni sebukhosi. Siyakubabata uNkulunkulu wethu, siyakubabata simakadze wena wedwa babe loyingcwele. Thatha babe indzawo yakhona namhla ebusuku babe, ngamunye nangamunye umlaleli osekhaya babe egameni lika Jesu ngiyamthandazela uNkulunkulu kuthi baba kwenteke intsando yakho uNkulunkulu egameni lika Jesu emabandleni uNkulunkulu. Babe ngiyathandaza uNkulunkulu moya welibumbano egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Babe wethu lonemusa nelithando, siyamemetela uNkulunkulu oyingcwele mandla akho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nakulasi siteshi uNkulunkulu enemusa, siyamemetela uNkulunkulu ukukhula kwakho, kubonakala kwakho uNkulunkulu enemusa ngegama lika Jesu. Thinta babe tinhlitiyo tebalaleli. Egama likaJesu Kristu waseNazaretha, lalabasho khona khona nkulunkulu, egameni likaJesu bentele umusa babe, wabusise egameni likaJesu. Nalabakuthinta ngetandla tabo nkulunkulu, ngiyathandaza nkulunkulu ukuthi abuke sibusiso egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Babe, sithi bayethe nkulunkulu wetimangaliso, egameni likaJesu siyabhidlita babe, siyadzabula imimoya yesitha, siyadzabula babe emaplans asathane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngoba wena babe uNkulunkulu othinte wena unemaplans namahle ngathi, akusiwo babe kusibulala kodwa kusiphumelelisa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. John 10:10, babe wethu loyingcwele, lisela litele kweba nekubulala nekubhubhisa, kodwa wena babutele ukuthi sibe nekuphila, sibe nako babe kuqiqime. Namanje ngiyathandaza egameni likaJesu ebusuku, egameni likaJesu sithandazela babe lokuphila lokuqiqimako etimpilweni tethu nkulunkulu, egameni likaJesu. Kunemlaleli babe lesekufike sitha babe santshontshe, egameni likaJesu sathi nasesebile nkulunkulu engcwele, sasenkosi sesiyabhubhisa. Manje siyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, loyo babe egameni likaJesu lesebalahle lithemba ekukhoneni wena, bona ngathi wena nkulunkulu awukho. Ngiyathandaza nkulunkulu, letha lithemba manje ebusuku egameni likaJesu, letha lithemba simakathe nkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyaqonza babe ukuthi umthandazo unamandla nkulunkulu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu babe siyayala imimoya etikhulu. We believe babe ukuthi asisili babe nabantu, kodwa sila namandla imimoya lesemkhathini, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu babe. We glorify your name nkulunkulu oyingcwele, sithi bayethe nkulunkulu nemusa, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu sithi uyingcwele nkulunkulu nemusa, uyingcwele simakathe, wena wedwa nkulunkulu uyamangalisa nkulunkulu. Babe siyathandaza egameni likaJesu, siyabonga babe nelive lakho nkulunkulu ebusuku, sokhulumile wena nkulunkulu nemusa. Siyathandaza nkulunkulu ukuthi babe singagcini ngekuliva egameni likaJesu, bese sihamba babe siyawulenda egameni likaJesu. Noma ngabe ngiluphi uhlobo lwesitha babe sathana hleba nkulunkulu engcwele etimpilweni tethu, ekubeni nkosi singendi intsando yakho babe, siyathandaza siyabhidlita ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha le ntsaba lemelambi kwethu babe, egameni likaJesu siyayibhidlita ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Romans 8:31, nkulunkulu wena nangabe ungakithi ngibani ongamelana nathi namhla ebusuku? Akukho babe noyedwa cha, ngegama likaJesu siyathandaza. Labaningi babe besawutibeka phasi siyawulala, siyathandaza nkulunkulu oyingcwele, emaphupho lamabi siyawashisa ngegama likaJesu, moya wetidliso babe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyathandaza. Labanye nkulunkulu bayalala babe ngemtimba kodwa bekho ngemoya, siyabalanza egameni likaJesu, bavuka babe bakhathele ekuseni, imtimba ebuhlungu egameni likaJesu, bebasebenzisa sitha ebusuku babe. Ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu, umemetela lamandla akho manje ayabonakala nkulunkulu egameni likaJesu kumlaleli ekhaya babe, akwenteke babe intsando yakho ngegama likaJesu. Manda bashatha lamandu liba shatha labayende kesaya elimahazuka shethelemando rimasatha labayekheseya imandokho suyathi labayando kesaya. My God, my Father, nkulunkulu omuhle nakangaka babe, siyathandaza kuthi babe sekwentekile ngentsando yakho in the name of Jesus. Busisa umlaleli ekhaya egameni likaJesu, basatibeka phasi, in Jesus' name I pray. My God, we worship you, Lord, worthy to be praised, my God, my Father. Oh, Baba Kristu, yebo. Bayanqoba njalo-ke. Abayakulahla, eh. Uthembekile uNkulunkulu, umlaleli omuhle kakhulu ekhaya kwakho, chubeka la ukhona khona, ubitele igama laNkulunkulu, ukholelele kuleli gama la Jesu Kristu, yena yedwa uthembekile. Ulingisele ndoda lela yashosha, yakholelwa kuye, yeva ukuthi uyenqa uNkulunkulu, bamemeta bathini, yangabi nemahloni, yamemeta because beyikholelwa kuleli gama la Jesu Kristu. Nathi ebusuku asikholelweni uNkulunkulu ukuthi ukhona egameni lika Jesu, uyawuqhubeka ende mathanda egameni lika Jesu Jesus. Abathembele kuwe, abazi ukuthi useduzane kwabo, uyaba. Ngiyakuthembisa namhla ebusuku ukuthi lesimo lobhekana naso, ngabe kusefamilini yakho, kusemsebentini la usebenza khona, bakutshela ukuthi wena udenda ngqono, egameni likaJesu namuhla uNkulunkulu usemsebentini, uyibukile indzaba yakho. Egameni likaJesu siyakubhidlita, egameni likaJesu siyatsabula lama plans asathane ngegama likaJesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ah. Akanayo injabiso uNkulunkulu, umlalela, akanayo inkohliso, uyasiza egameni likaJesu. Kwakho ukuthi uchubeke ke umbide, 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 umusho ukuthi ngibani ngegama likaJesu. Utayibuka le situation obhekane nayo egameni likaJesu. Ngiyakuthembisa, siyatsabula, siyatsabula, uNkulunkulu usemsebentini. Akanjengeminye imihlobo, bazalwane, wahlukile kwaminye imihlobo, uyasikhathalela. Yonke eminye imihlobo, yonke eminye imihlobo, bazalwane, ngiyayazi iyadinwa ngempilo yomuntu, kodwa lalela, siphethe inkahlakela, umhlobo nguJesu. Uye namhla, let's just worship him tonight. Uye namhla njengayizolo, uye namhla, uye namhla, umhlobo wami akaguquki. Sewakhile, sewakhile, wakhile enhliziyweni umhlobo wami. Lalela, sengimenze waba ngomkhulu manje, uyomkhulu esihlotsheni, ihlonipha yena, ngizwa yena. Bazalwane, umhlobo wami. Hey, ngithi sewakhile umhlobo wami, wakhile enhliziyweni, wakhile enhliziyweni, bazalwane, umhlobo wami. Ngithi nguye omkhulu, awusiyami, nguye omkhulu, abazalwane. I magnify his name. Oh my God, nguye omkhulu esihlotsheni. Thank you, Jesus. Thank you, my Master. Yes, Lord. Yes, Jesus. Thank you. Hallelujah. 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 Uyasabeka, uyasabeka, uyasabeka. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ah. Hallelujah. Oh, Rababosa, Rabandele, Rabosha, Katala, Rababosa. Hey. Ngoba nguye owangimela, owangimela. Lalela, sebangilahle bonke, usiphakathi wathi khona. Uyatiba ngakulahla bonke, mzalwane, mlaleli wami, kodwa ukhona lona longalahlani, lo mhlobo wethu longuJesu, lowethembekile emalanga nemalanga. Uthi uvuka ekuseni akumukele ngelithando, uthi liyawushona kumukele lithando, uthi ulala kumukele ngelithando. Athi yena uNkulunkulu lothandzanako, bambo sebajikile endleleni, yena abe khona akududude ngani ngoba yena ungumduduti lonoluthambo lolumangalisayo. Labangilahlwa ngokwempela. Haleluya. Noma ngabe yini nje bese ngibukela phasi, wasukuma yena. He picked up those pieces with his mouth. Haleluya. Aluthando Nkosi yami. Yonke eminye imihlobo esinayo bazalwane, yona iyadinwa ngempilo yakho mzalwane. Lalela, bakuthanda na bakuthande na unezinto, bakuthande na uhamba ngemoto, kepha nena ukhona umhlobo. Haleluya. Kuye namhla njengayizolo umhlobo wami. Yonke eminye imihlobo esinayo uyasabeka. My God, siyakubonga Nkulunkulu. Umhlobo lothwala nayo, umhlobo ongakhathali, umhlobo manathi njalo, umenathi kubetha. Thank you. Ungumhlobo wami uJesu. Haleluya. Abaningi ungumhlobo uJesu, ungumhlobo. Akekho nalo yedwa cha, labaningi bayamshiya, kodwa yena khona lo nkulunkulu ongashiyana kaguquki uma nje kuze kube phakade mlaleli. 12:15 emsakatweni Lebombo Radio, sijabula tibopho letinzima, siyaligoqoda lihlelo lapha ke nga 12:30 etindlini tekusakata mlaleli omuhle kakhulu ekhaya. Siyachubeka nekuthandaza la ukhona khona uyabubula nje ubitele ligama la Jesu. Angisoze Stations. Jesus. Jesus, Jesus. Oh Jesus. Egama likaJesu, egama likaJesu. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Egama likaJesu. Yesabeka. Holy Ghost, we invite you. We invite you in our lives, oh Lord. We can't do nothing without you. Come, Holy Spirit, we need you, Father. Come, choir, sing, come, Holy Spirit, come. Holy Spirit, come. Come, Holy Spirit, come. Sing, choir, come, Holy Ghost. Come, sweet Spirit, I need you. Our lives is in vain without you, Holy Ghost. Come, come, Holy Spirit. With the love and my power. We need your love, Holy Ghost. We need your power, Holy Spirit. With the whole gentle way. Come, Holy Spirit, come. Holy Spirit, come. Come, Holy Spirit, come. Sweet Spirit, I need you. I need you in my life, Holy Ghost. Come, Holy Spirit. Your love and the power. Oh, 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 oh. Come with our own gentle way. We need you, Father. We need your touch once again. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, come. We need you, Lord. Sweet Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, come. I need you, Lord, in my life. And the power. Oh, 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 oh. I need your touch once again, Lord God, Holy Spirit. Holy Spirit, come, sweet Spirit, I need you, Lord. Oh, come with the love and thy power. Oh, come with thy gentle way. Come, Holy Spirit, come, Jesus. Reign, sweet Spirit, reign in our lives. Oh, come, we need your love and thy power. Oh, come with a gentle way. Oh, come, Holy Spirit, Holy Spirit, we need your presence, oh Lord. Come, Lord. We invite you, precious Jesus. We cannot do, anything without your presence. Thank you, Jesus. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Reign, Jesus, reign, reign, Heavenly Father, reign. Holy Spirit. We cannot do anything without you, Lord. Kumnandzi kuhlangana, kubuhlungu kuhlukana. Sengiyasukuba nginasi isitulo lengihleli kiso. Ngithi angibonge kakhulu ke mlalelo omuhle kunginiketa nje indlebe yakho, sihlalisane kunangumsakato, sigijime kude kube kunasi isikhathi kusukela ngayo ke insimbi yapha 11, 11 o'clock kude kube lapha ke 12:30. Umlaleli lomuhle ke ukhula ekhaya lami libito nguye Nkosinathi wakaZwane, ehlelweni lapho khona sithi sizabula tibopho letinzima egameni likaJesu. Ngiyasukuma lana, lokusho ukuthi nangisukuma ngalesitulo sami, mlaleli lomuhle, setawuze tibonane-ke ngaye-ke eMonday. Kwathi sekuthi ngiyawushiya tintsambo lapha kumlingani wami Spotnik, uyabe-ke abathatha-ke ngulesihlanu nje namuhla, agijime naye ayobeka lapha kuye Sunday lehlelo athi khona sitsabula tibopho letinzima, onke-ke emadimoni ayabaleka ngegama likaJesu. Umtukulu wakho Gonda wakhona lapha-ke enyakeni emaladuma. Siyasukuma kulesi situlo, ngibonge kakhulu, ngithi bosemusa ayinibusise, ngithi mina tatayi nako ngisho thandaza ungayekeli. Ngiyaqala ngikuvusela abaphathi. Ingabe usenkomazi nemaqiniselo? Libandla leTonga Emmanuel Assembly Church lakumema enkonzweni lenkulu yabomake mhla ka-9 Ingci 2023, sikhathi nguye 9:30 am kuya ku-14:30 pm. Mwaphuthelwa nawe ingani-ke? Umhosti lomkhulu nguye-ke Pastor Glory waMagagula, khulumi kuyabe khona Pastor Lisa kanye na Prophetess K Dlamini in the Kingdom of Eswatini. Losho ukuthi vele kuyabe kuyingqayisivele. Siqubulo sithi healing and restoration, susela lapha ku-Psalms 51 verse 12. Ungaphuthelwa ngoba liyabe nayo inkonzo ithatha bukhoma emsakadweni iLebombo Radio Station. Lokusho ukuthi nawe timbandzakanye kuna inkonzo lenkulu, uyawubusiseka, ujabule, uthokote, kube mnandi, bese kuthiwa thatha indzawo yakho Jesu, lakunalisuku lolukhulu nakangaki. Osemusa ayendlulelekile, ngithatha ilungiselele. Kwahlalwa phansi, kwahlelwa khona le, kwagijwa khona ngempilo yami, kwahlalwa phansi, kwahlelwa sulini, kwagijwa empilo yami, kwahlalwa phansi ekhaya, ngahlalelwa Nkosi yami, kwagijwa ngempilo yami Baba, ngempilo yami, kwahlalwa phansi Baba noJesu indodana noMoya Ongcwele, kwahlelwa kwathiwa kulungile ngami nempilo yami. Thank you Jesus. Izwi lefika kuJeremiya lathi ngingakakubumbi esiswini. Esiswini ngakwazi, ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa, ngabeka umprofeti. uJehova wathi kimi, ungasho ukuthi ungumntwana, ngokuba uyakuya kubo bonke engikuthuma kubo, nakho konke engikuyala ngakho uyakukhuluma. Ungabesabi, ngokuba nginawe, ukuba ngikuphule, usho uJehova. Thank you, Jesus. Ngokuba bheka ngikubekile namuhla ube ngumuzi obiyelweyo nensika yensimbi nezingane zethusi nakulo lonke izwe, nangawo amakhosi kaJuda nezikhulu zalo, nangakubo bonke abapristi nabantu bezwe. Nceku kaNkulunkulu, bayawukulwa nawe, kepha abayikubahlula, ngokuba nginawe, usho uJehova, ukuba ngikuphule. Ngikubekile ukuba udilize, uketule, uyawukwakha, uyakuchitha, nokubhubhisa, nokutshala. Jesus, usakutshala emhlabeni, kunezinto osakusitshala empilweni zabantu. Abagitshwa ngawe, bagitshwa ngempilo yami Baba. Haleluya, ngiyabonga, ngibophumelele emhlabeni, Nkosi yami. Abagitshwa, ngingaselekele emsebenzini wenkosi. Abagitshwa ngami, angina mistake, angisiniphutha, kwagitshwa. Angezi ngechance emhlabeni, kwalungiswa, kwaphuma ibhajethi, kwathiwa bangise, nganikeza umsebenzi, ene usawufezakala.